May ni 8, 2026 Zirtawpni, Bible-in Inrinni a tih kha kan lo thleng leh ta a, Sabbath ni tana inrinna ni a nih. May thla pawh a kal chak riau mai a, hei, a kal zung zung mai. Tunkar, vawiin dar 4 leh minute 41 ah tukin zingah ni a chhuak ang a. Vawiin tlai dar 5 leh minute 50 ah ni a tlang a, Sabbath ni a inṭan dawn a ni. Tichuan, tunkar chhung khan kan zirlai hi a pawimawh em em mai a, ṭawngṭai ṭhin mite tih chanchin kan zir a. Ṭhian hnaite nena kan titi bawrh bawrh ang hian ṭawngṭainain Pathian kan han pawl thei a ni tih kan zir chhuak a. Mi rinawm Daniela kan zir a, a thawhpuiten hek ṭhin, mahse, dik lohna reng reng kan hmu lo va. Lal hnenah chauh dil a thlen tur nih laiin tukverh hawngin Jerusalem lam hawiin nitin vawi thum a ṭawngṭai a. Sakeibaknei puka paih a ni hial tih kan hmu a. Pathian a chhan chhuak a ni tih kan hmu a ni. Ralmuan lo lai ber pawn a ṭawngṭaina kha a thlahthlam lo reng reng tih kha kan zir chhuak a. Tin, ṭawngṭai lai hian awm dan tur hrang hrang kan zir a, ṭhen chuan bawkkhup ten an ṭawngṭai a, ṭhingṭhi ten an ṭawngṭai a, ding chung te pawh an ṭawngṭai a, mu chung te pawh ni, eng pawh ni se, ṭawngṭaina kha tih ṭhin dan hrang hrang a awm a. Zia kan Bible min kawhhmuh tam ber chu, Lalpa min siamtu hmaa i ṭhingṭhi ang u, a ti a ni. Ṭhingṭhia ṭawngṭai ṭhin turin min duh a. Daniela ni khatah vawi thum a ṭawngṭai ṭhin ang khan keini pawh hi vawi thum ai tam mah hi ṭawngṭai ṭhin turin min duh a. Tin, Pathian nena leng dun ṭhin Enoka chanchin kan zir a. Enoka chuan kum 65 niin fapa a nei a, Methusaela. Kum 365 a dam a, kum 300 chhung Pathian nen leng dun a ti a. Khatia an leng dun han tih khan Pathian kha lo chhuk a, khawlai te leng dun a, khatiang kha ni lovin ṭawngṭainain Pathian nen an leng dun reng mai. A duh zawng tiin an leng dun ṭhin a ni tih khan kan zir chhuak a nih kha. Pathian nen hian kan leng dun ve ṭhin em aw? Kan ṭawngṭaina hian Pathian a han pawh ve em? Tin, Pathian ṭih mi hruaitu ropui Mosia tih kan zir leh a. Chu Daniela kan zir a, Enoka kan zir a, Mosia kan zir leh a chuan Mosia chu Israel te Aigupta ram aṭanga hruai chhuaktu, patling hlir pawh nuai ruk zet mai hruai chhuaktu a ni a. Tah chuan Sinai tlang an thleng a. Arona hovin, Mosian Sinai tlangah, tlang chhipah te ti teh ang. Pathian thu sawm pek, lungpheka Pathian a ziak ngei mai la tura kal lai khan, ni 40 zet a thang si a, chumi hlan chuan Arona hovin bawngno lem an lo siam a. An nupui te beh lai, bengbeh te, an ṭhi te, zungbun te pawh ni ang an rawn la a. Kha, tunkar kan sawi ang khan, patling nuai ruk an nih chuan, an nupui pawh nuai ruk an ni ang a, an chhut chhin ang. Zungbun nuai ruk, pakhat chauh pawh ni se nuai ruk a ni hrim hrim. Kg tam tak, quintal tam tak a ni ang. A to dan tur sawi phak a ni lo. Ṭhi a la awm zui. Ṭhi kha nuai ruk lo ni ta se. Bengbeh kha a pahnih an beh phei chuan nuai 12 a lo ni ang a. A rih dan zawng kha, truck trip khat chu tling ngei ang, ti ru, ai tam daih mai thei ni. Quintal 400, 500 pawh ni mai thei. Chu chuan Aronan hmawlh zumin a zuk hawlh a, bawngno lem a lo chhuak ta ti mai ni. A chhunga ti khan an chawk kawi vel a nia. Chu chu an be ta mup mup mai tih kan hmu a ni. Kha kha Pathian duh aw zawng lo mai a hma lawkin Lalpan a sawi zawng zawng chu kan ti ngei ang an ti a, Pathian dan 10, Pathian a rawn puan chhuah khan Sinai tlang te nghing dur dur a, kawl a phe zawr zawr a, ṭek a tla a, khami kara Pathianin a thupek 10, mihringte kan zawm ngei ngei tur an puan khan, hlau leh khurin Mosi, Pathian chuan direct-in kan hnenah thu sawi tawh suh se, nangmah sawi zawk rawh an ti ta hial a nih kha. Chutih lai chuan Arona kha chu a dem awm em em a, Israel fate lo hruai sual a. A farnu Miriami kha khanin Mosia kha a lo sawisel a, engatinge Kus mi nupui a nia, Pathian hianin kan hnenah engatinge thu sawi ve lo, an hnenah chauh engatinge a sawi bik, te khan ti ning an hmusit an, an itsik ni ngei tur a ni. Pathianin a tawi zawngin Miriami chu phar a vei tir a, vur anga varin phar a vei a, ni sarih daipawnah an dah a. Mosia dilsakna vangin a lo dam leh ta tih kan hmu a ni. Mosia chuan a unaute a chunga thil dik lo tak ti pawh kha a ngaidam a, a ṭawngṭaipui a, Pathian hnena a dilsak a, tichuan ngaihdam an lo ni ta tih kan hmu a ni kha. Tah hian unaute tana kan tih ve tur tam tak a awm a ni turu. Sawisel a ni lovang. Chuan Mosian Israelte hnam ta dilsak tih niminah khan kan zir a. Israelte kha hnam luhlul tak mai an ni a, chu rangkachak bawngno lem te an pia a, chang leh Aigupta rama kir leh te an duh a. Ram an va enthlak te khan mi sawm, mi nan thu rawn thlen an hlauhawm lutuk tih te khan hlau an khur a. Tiang khan Pathian an rinna reng reng khan ti lang duh lo va. Tawpah chuan Pathian in khawi nge, Mosi, kalsawn rawh le, ka ti boral dawn, mei ka rawn tlak tir ang aw, an ti ta mai a. Mosi chuan, E Lalpa, ni lo ve. Anni hi harsa takin Aigupta aṭangin kan hruai chhuak a, mi nangin i hruai chhuak a, thil mak tak tak i tih tir a, an hmu vek a, an ring chuang lo che, an sual a ni. An sualna hi a dik lo, an dik lo ngei a ni, a ṭan reng reng lo. Nimahse, ngaidam rawh, khawngaih takin ngaidam rawh. I ngaidam thei lo ni chuan nunna bua ka hming i ziak tawh kha thai chhe mai rawh. Chuai chuan an hming ziak zawk mai rawh, te an ti hial a ni. Mi huaisen tak a ni. A mite tan thih a ngam a nih chu. Hei, Mizo hian pasalṭha huaisen tih kan nei ṭhin a. Pasalṭha chuan khawtlang venhim nan dai bulah te an ṭang ṭhin a. Ral lo kalin ti khan lo bei hmasa an ṭang a. Pasalṭha chuan mi leh sa, sahuai, satla leh kha sahuai reng rengah te pawh ṭan an la a. Pasalṭha chuanin mipa leh ar hlui senin damrei kan tum hlei nem an ti mai a ni. Ar pachhiar khuan ar hlui sen chu talh a ni thuai mai ṭhin ang hian thih kan hlau hlei nem an ti mai ṭhin a. Tiang chiah chuan Mosia chuan a mite tan thih a huam a nih chu. Pawimawh hle mai. Tichuan, vawiin zirtawp ni chuan zirlai khaikhawmna ang deuhin ti hian han zir ta ila. Pathian kan hmangaih em avangin a hnenah kan ṭawngṭai ṭhin a. Kan nuna thil thleng engkim, kan lawmna te leh hlawhtlinna te, kan chana, kan phurrit te leh kan manganna te, kan duhzawng te leh kan mamawh te hi a hnenah kan thlen lo thei lo a ni. Kan thlen lo thei ngang lo te a rawn ti a. Chuan pangparin ni lam a hawi ṭhin ang hian, rin loh taka thlemna kan tawh hunah pawh kan ngaihtuahna ten ama lam a hawi nghal zel theih nan Pathian hnaih hi kan hnaih kan awm fo tur a ni, a ti. Pangparin ni lam a hawi ṭhin a, niah hian chakna an hmu ṭhin. Tiang chiah chuan nang leh kei pawh hian englai pawhin Pathian lam kan hawi tur a ni. Pathian lamah chakna kan hmu tur a ni tih kha zir chhuak ta ila. I thil duh te, i lawmna te, i lungngaihna te, i manganna te, i thil hlauh te a hnenah thlen ṭhin rawh, a ti a ni. Kan lawmna Pathian hnenah kan thlen ang a, kan lungngaihna pawh kan thlen a, kan manganna pawh kan thlen ang a, kan hlauhna pawh kan thlen ang. Ka nau a bui kan ti a, ka chang hnihna. Lunglei thlang ka hau ruang thlanga phai ruang thlen hma, leisang kan ti mai chu bulah chuan huan a nei a. A fe ṭhin a, tuk khat chu chhum te a lo zing deuh chiai chiai a. Kan fiah, kan kal kha ka lui kam, lui vela thlai kan la kha. Tiang deuh eng emaw ri, ni danga hriat ngai lo danglam tak kha hria a ni. Hlau deuh viau mai a. Mahse ka huan a nia, ka hlau a, keiin ka lak ngam lo chu tunge la ngam ang a ti a, intipachak ta, mahni chauha kal a ni a. Tah chuan Pathian hnenah a ṭawngṭai ta, a hlauhna kha Pathian hnenah a thlen a. Chu thlamuang takin a awm ta a ni. Kha rawn ri su su kha eng nge ni, rul nge ni a, ramhuai nge ni a, eng nge ni, engmah hriat loh, mahse, Pathian hnenah an thlen ta a. Ani chuan chakna, huaisenna a rawn pe a, hlauhna ta, a hlauhna kha Pathian a lak bo sak ta a ni. Ṭha hle mai ti ru. Chuvang chuan kan hlauhna te pawh Pathian hnenah kan thlen ṭhin tur a ni. Kan samzai lam pawh a hria, samzai zat pawh chhiar theitu hnenah hian mamawh kan thlen fo ṭhin tur a ni tih kha han zir chho leh ta ila. Ani chu lei leh vana thil awm zawng zawng chunga roreltu a nih avangin khawvel pawh hi a chelh kang a, a phur zawh loh khawpa rit engmah awm lo. Pathian chuan khawvel hi a chelh kang thei a. Keini tia bawm pawh a chelh kang ang mai hian Pathian chuan khawvel kha a chelh kang thei tih chu. A phur zawh loh khawpa rit engmah awm lo ti. Keini chuan phur zawh loh kan nei ti ru. Thil rit pawh phur zawh loh kan nei a, phur zawh loh zun te pawh kan nei ti ru. Tam mai ti ru, kan kal zel ang. Kan thil lo tawn tawhah khan a hmuh tlak loh khawpa chhia a awm lo va, a chinfel theih loh khawpa buaina engmah a awm lo. A fate chunga chhiatna lo thleng hi hmuh loh pakhat mah a nei lo va. Kan van Pa in a lo hriat loh tur engmah a awm lo. A ngaihven nghal loh tur engmah a awm bawk lo, a ti a nih chu. Kan Pa chuan min ngaihven a, kan chhiatna thlen lai pawh min hmu a, kan mangan lai ber pawh min hmu a. Ngatinge min chhan chhuah si loh le? Ngatinge ka nu a thih khan a tih dam loh le? Ngatinge ka pa a thih khan a tih dam loh le? Ngatinge ka unaupa a thih khan a tih dam loh le? Zawhna awm ti ru. Nakinah kan la hre ang a chhan kha. Hlasiamtu chuan nakinah kan la hre thiam ang ti a ni. Ka ngaihtuah ṭhin a. Kan nu leh pa te natna tuarin hrehawm takin an boral a. An kum a tam tawh a, an tan khawvel kha hahthlak tawh a ni. Pathianin hahdam taka chawlhtir te kha a lehlamah chuan a va hlimawm em, a va lawmawm em tihna rilru te hi ka pu ṭhin a ni chu. Ka nu leh ka pa ka ngai lo a ni lo, mahse, natna khir tak tuar dam reng ai chuan an tan Isua Krista lo kal lehna nghaka an lo muthil siai siai kha a nuam em em zawk a ni. Isua Krista lo kal leh hunah chuan thlan aṭangin rawn tho leng a. Ka mite u, tho rawh u, tho rawh u, tho rawh u tih hunah chuan an rawn tho vang a. Thihna leh an tho leh inkar kha mit khap kar ang lek a ni tawh. Te mit kan khap a, kha kha ni mai ti a ni chu. A ni, lai hian tian a rawn ziak a, ṭawngṭaina hi thil tih nuam tak niin nge, phurrit tak ni zawkin i hriat? Ṭawngṭai hi nuam i tih nge phurrit a ni? Ṭawngṭai inkhawm te kan nei ṭhin a ti ru. Ṭawngṭai hun te kan nei ṭhin a. Phurrit ang nge kan hman a nuam kan ti. A chang chuan kei pawh ka ni ṭhin. Tam deuh ka la insuih kual a, inṭawngṭai chhawk a, ṭhingṭhi te phei chuan hahthlak ṭhin a ni. Hrehawm tih chang ka nei. Chu chu enge chhan tih chuan taksa chak lohna te pawh a ni ang a, tin ṭawngṭai chham tur, pui khat chu, Pa Buang kan ti Pu Thangliana nen a Seven Day ṭhat laiin ni tiang aw, a boral tawh a. Kan ṭawngṭai dun alawm le. Tia, pahnih te te ṭawngṭai kha a ni a. Ani khan chham tur hre si a, an chham a le, mittui la chung khan a ṭawngṭai a. A ṭawngṭai duh em em mai a, ka ngaithla reng a. Sawi kan tei rawl lai deuh khan, sawi ve tur hi vang hi ka ti tawh khawp mai, sawi zo vek hian ka hria. Kan ṭawngṭai ve chu tawi fel takin ka ṭawngṭai ta a ni. A chang chuan ṭawngṭai hi nuam tih chang i nei ti ru. Phurrit a neih chang te pawh kan nei ni ti ru. Mahse, bang lova ṭawngṭai zel tur kan ni a. Daniel te anga ṭawngṭai tur, Enoka te anga ṭawngṭai tur, Mosi anga ṭawngṭai tur kan ni tih kha kan zirlai a ni a. Vawiin ni tlak ve leh Sabbath ni lo thleng anga Lalpan a mite chhinchhiahna ni a ni a. A biakin lam panin hlim takin kan inkhawm dawn nia. Lalpan kan zirlai kan zah tan mal min sawmsak rawh se. Amen.